sudah terlambat untuk menyesal. Telah kumaafkan, tapi jangan pernah berharap untuk kembali. Cinta kami telah kau kecewakan. Ya'ahowu. Ba zi felendrua iada'a, tafondrondrongo acara Hadia Duria. Lö ya'ami ira talifusö fefu, gofu hezo manasa ami ba zi talolo ba zi ma'ökhö iada'a na, falukha ita ba acara ni'omasi'öda andre, da'ö ba acara Hadia Duria. Tatu manasa fanatandama khöra talifusöda fefu, wa lö hadia si tobali abula dödöda, ba sehat-sehat manö ita fefu. Heŵa'ae talifusö, cuaca ba kota Gunungsitoli iada'a khöda moteu, ba faduhu dödögu, wa lö hadöi tobali tatahada, ba wanohugö, ba wahalöŵöda, ba zi talolo ba zi ma'ökhö iada'a na. Miondra manö sa'ae ndra banuada, si no göi mohalöŵö mege talifusö tabe ginötöda ba wolombase, ba talau göi manga talifusö ena'ö göi fuli abölö ita dania ba wanohugö halöŵöda ba zi tanö owi. Ba böi göi olifu ba wefao ba acara ni'omasi'öda andre, da'ö ba acara Hadia Duria. Nah, tatu manasa khöra talifusöda fefu, sedöna fao ba acara ni'omasi'öda andre, si mane si to'ölö talifusö böi olifu, ba wotelefoni ya'ita ba numero 08112520962. Sakali ita ba numero 08112520962, ba da'ö matema'ö huhuo ndra talifusöda. Sanögi ma'owai ndra banuada samondrondrongo ya'ita ba siaran langsung khöda. Heisa manö duriada, ba zi talolo ba zi ma'ökhö iada'a na. Ya fanötönama khöra talifusöda, wa sehat-sehat manö fefu ndra banuada, somasi fao ba acara Hadia Duria khöda ba zi talolo ba zi ma'ökhö iada'a na. Nah, tatema'ö telefon ndra banuada. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, Kak. Ya'ahowu, Kigu. Hadia duriada? Moteu mada manualö ma'ifu. Mo'alö, börö awena irugi khöda deu ba da'a talifusö, awena aduwa ya ba da'a. Haha. Si manö ba da'a no so mege andrö ba no fuli alö zui. Lau talifusöda, haiwa'ö. Imane-mane ba gamaedola zatua wö, Kak. Ibua börö ba ibua hogu, ide-ide börö ba ide-ide hogu. Sindruhu talifusöda. Eluahania da'ö, na so zinondrada, na ide-ide wangaluda ba ta'ide-ide hadia ni'olida göi. Ya, iya. Böi sadu ba tasöndra ba tasödu ba göi tatibo. Sindruhu talifusö. Hulö si mane da'ö geluahania wö, Kak. Lau bale ta'andrö saohagölö. Ba tola ufa'ema wangowaigu mena'ö. Hana wa tebai talifusö tola, ha khö si'ai andre. Kaka, bale saohagölö no angkat telefongu. Saohagölö talifusöda, saohagölö da'ö. Ba so gagu Ama Alfan si toröi ba Zaewe, bowai manö ia ba zi ma'ökhö da'a. Lau. Ba he göi gagu sa Ama Sorlian si toröi ba Hilipana, Desa Sukayadu. Ba so ira mamagu göi ba Nöi Usö. Lau. Ba so göi gagu Kawata ba Wadoro. Ba Lolifudo owai ba Papa Pendeta göi ba Tamando'a. Lau. Ba fefu manö bisa owai manö ira khö are. Lau talifusöda. Lolifudo owai göi Nina Fitri Menewi, ka fuli fao khöda ma'ökhö andre baga-baga gamaedolamö wo. Hulö si mane da'ö, Kak, tola andrö lagu. Hadia lagu-lagunia da'ö talifusö zomasi'ö da'a? Tawuyu Nangi, Kak, moroi khö Monalisa Zaluku. Oh, lau. Hulö si mane da'ö, Kak, ya'ahowu. Lau, bale saohagölö. Saohagölö. Ya'ahowu, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tamane tawena sa ginötö khöra talifusöda, khöra banuada göi sedöna fao ba siaran langsung Pro 1 RRI Gusit, Alfanda, fotografer, iya. Lau talifusö, saohagölö talifusö, acara dakhö da acara Hadia Duria, tola lafa'ema gamaedola, da'ö gohitö dödöda ba acara andre. Sanögi so dalifusö Daeman mege, hisa manö duriada dalifusö Daeman, ba sanögi Om Perizai. Ya'ahowu manö talifusöda Om Perizai ya. Ena'ö sehat-sehat manö göi dalifusöda andre. Mendrua manö göi so dalifusöda ba da'a nasa. Haniha da'a, Bang Zega, ya'ahowu manö Bang Zega, esa duriada Bang Zega. Sidang El Zamas, ya'ahowu, talifusöda e, Koko Gea göi, heisa duriada. Tola u'andrö lagu ka tukang mabu, Abang Zega, tukang mabu göi ni'andrö dalifusöda andre. Nah, tatema telepon wa, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, Kak. Ya'ahowu, talifusöda, esa duriada. Da turia moteu ba daka, e. Moteu ba talifusö, lau, haiwa'ö. Mene gamaedola agu, Kak, e, ba lö baga-baga. Lau. Olifu losi ba lö olifu dandrawa. Lau. Loania dö ka ba na susu zo bebe khöda fede safökhö ka ba lö turiri ba dödö. Ula si mane da'ö. Dawa wa kae moroi khö Gaserli Zerate ba nono waebu, e. Lau. Ba, terutama wa bale ba wo wa, saohagölö me no angkat telepongu kae. Saohagölö khögu. Ba u'owai Bapak Pendeta ba Taman Doa. Ba ira amadogu göi, Victor, u'owai ia, Joshua ia, ya dae ba semoga irongo-rongo. Lau. Ba u'owai nono namagu tome Ama Uco to ba Ziboga. Firima foma Ama Ivan, Ama Itan, Ama Kezra. Lau. Ba Mama Wirna no mege andrö. Ba u'owai moroi si to ba Moi. Lau. Ira weka dari ujung ofeta Miraya Mieu, u'owai manö ira fefu. Lau. Tola u'andrö lagu menaka. Hadia lagu-lagunia da talifusö? Da zomasi dosi kölö menaka, Moteu Ina. Moteu Ina. Lau. Awe di lagu kae, ya'ahowu. Saohagölö talifusö e. Saohagölö. Saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatohugö nasa da'ö mege dalifusöda Serlin, so göi dalifusöda Waruwu ba da Darman, Christian göi, heisa manö duriada dalifusöda Christian, Om Perezai mege. Ifa'ema wangowainia khö mama si so ba Lewu Mbanua ena'ö sehat-sehat manö ira. Lau bale ta'andrö saohagölö. Koko Gea göi futa khöda lagu ena'ö moroi khö Yusman, lau. Christian, ya'ahowu Christian. Nah, itete nasa so dalifusöda Rafi, ya, Refa Saputra, ya'ahowu manö, Semi Laoli göi, ya'ahowu Iman Gulö, heisa duriada dalifusöda Iman Gulö. Ba mendrua manö göi Sotian, so göi Kofi. Nah, itete nasa Bang Towit göi. Heisa duriada Bang Towit, Gai Bayo göi ba da'a, lau, ya'ahowu manö talifusöda e, so göi Nul Brian Zebua, lau Derin, Fakuyu göi. Lau, tatohugö nasa khö Sabar Sayang göi, ya'ahowu Sabare, Bang Gil. Heisa duriada Bang Gil, he na sehat-sehat manö. Scorpio, ya'ahowu, talifusöda Scorpio, heisa duriada Sabar Sayang. Ya'ahowu manö, böi olifu manga, tola u'andrö zinunö ngarö dödö, talifusöda Sabar Sayang. So göi nasa Ferry Z, Mawar Halawa, ba mendrua manö göi itete nasa talifusöda Ewaldus Julfitus, ya'ahowu, Afeto göi. Heisa duriada Cinta Tersakiti göi da'a. Ya'ahowu manö Aswar, heisa duriada, Nul Brian Zebua mege hiwa rindu ya RRI Gunung Sitoli, me afuriata me kelas 3 SD ia irongo iŵa'ö, lau bale talifusö. Fao ita ba acara da'a, ya'ia da'a khöda acara Hadia Duria ya da no tola sa'ae live ita e. Yanti göi, heisa manö duriada Yanti, Deverzai. Ena'ö sehat-sehat manö Semi Laoli, ya'ahowu zi talu luo ka moroi ba Lumu Tapanuli Tengah. Lau, saohagölö. Me no fao ba acara Hadia Duria andre, Kasman Halawa. He sa duriada Kasman. Ya'ahowu manö iŵa'ö talifusöda andre. Nah, itete nasa talifusöda Ferize. Ya'ahowu ka, salam moroi ba Lampung. Futa khöda lagu Ngarö Dödö ka. Lau bale talifusö, tabe'e dania lagunia, Ngarö Dödö. Bulan Bintang göi ya'ahowu. Deliani Nazara göi, he sa duriada Deliani Nazara. Nah, tatu manö, tabe nasa ginötö khö ndra talifusöda nasa, somasi fao ba acara ni'omasi'öda andre. So göi Pak Fanus Waruwu ya'ahowu ka, iŵa'ö ba da'a be khöda lagu menaka judul lagu Borokoa. M Hulu göi, he sa duriada M Hulu. So göi Feni ya'ahowu ka, ya'ahowu manö FW göi, he sa duriada talifusöda FW. Itete nasa Tian. He sa duriada Tian. Ya'andrö göi zinunö telefon moroi ba Vokal Teacher Halawa. So göi Bunga hadia da'a. Ya'ahowu ka, fa'ohe wangowaigu khöra mama ba Tumöri, Mama Gestin. Lau saohagölö. Deliani Nazara, ya'andrö göi zinunö Suraya ba Binaka, tenga Suraya, Siraya. Alesia Harefa göi ya'ahowu manö talifusöda Anton Waruwu, he sa duriada Oan. Lau bale Oan, ba ginötönia dania talifusö. Alua ia. M Hulu göi ya'ahowu ka, u'andrö lagu Böi Busi Dödö, u'owai ndra mama si so ba Danö Niha, saohagölö ka. Saohagölö Azriel Manueli, ya'ahowu, salam moroi ba Riau, ya'ahowu manö talifusöda. Saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Na itete nasa so dalifusöda Ardigeano. Kaka, heisa kabar? Baik manö talifusöda, ta'andrö saohagölö. Na sehat-sehat manö ndra banuada Agus Gulö göi, heisa duriada Agus Gulö. Saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Lau tatema telepon, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ahowu talifusöda, hadia duriada? Duria si sökhi. Duria si sökhi le, ta'andrö saohagölö talifusö. Haiwa'ö. Amaedola. Arörö danö ba uda-uda. Lau. Tatö banua ba Butan. Eluahania da'ö lö. Ena tahatatö banua ba abö lö möi khöda ba na si fatö khöda ya iba tarörö ba sabölö mangawuli khöda. Hulö zi mane da'ö. Lau. Awai da'ö ba? Tola ufa'ema wangowaigu ba. Hana wa tebai talifusöda tola. U'owai wa kaka moroi ba RR Gunungsitoli. U'owai da'ö mamagu so ba Dete Ösi. Lau. Ba hera gagu Ina Rinu ba Mazingo. Ba he göi si fonasi u'owai manö ira. Lau. Ba he göi si fao ba RRI, ba ina u'owai manö ira fefu, lö ula horui le, börö me sawena gabung ndra'odo ba khö ba tanö. Lau. Lö zi mane da'ö. Nah, bale saohagölö. Saohagölö. Ya'ahowu talifusö. Ya'ahowu. Lau, tatohugö nasa so Yanti Friska göi ya'ahowu, talifusöda Yanti Friska, M Hulu göi ya'ahowu, Stefanus ya'ahowu manö talifusöda Stefanus, Koko Gea göi. Hesa manö duriada Koko, Rediani Zaluhu, Bang Towit göi mege no, moroi ba Bandung, heisa Danö Niha, Tanö Niha omasi'ö, irugi ia da'ö wa sehat-sehat manö ira. Rediani Zaluhu göi ya'ahowu Rediani. Ya'ahowu Kafuta khöda lagu fa'omasi si lö aetu, ya'ahowu. Laoli göi heisa duriada dalifusöda Laoli, tekiko göi. Salam kenal moroi ba Medan. Lau. I'andrö göi lagu judul Niha Hili, Niha Hili. Lau tafaigi dania. Die Ferzai göi fa'ema wangowaigu khö dalifusö sotöi Ama Pinka Zai ba Desa Baruja, Kecamatan Idanögawo, ka. Lau bale saohagölö talifusöda. Me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. So nasa dalifusöda Farlan Zeb. Acara Hadia Duria da talifusöda. Lau. Tatohugö nasa Agus Gulö, sa duriada dalifusöda Agus Gulö. Ba Mikael Gea göi ya'ahowu manö talifusöda, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre, Pak Mikael Gea göi ya'ahowu ka moroi ba Sukabumi, Jawa Barat, u'andrö sambua lagu ka Mofanö Akhi. Saohagölö. Saohagölö M göi, sa duriada M. Nah, sanö göi dalifusöda EN göi ba da'a so, EN göi so dalifusöda, haniha sa ba da'a talifusö. Firlan Zebua mege no ya'o manö Firlan. Lau, tatema telepon, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ahowu talifusöda, heza duriada? Turia si baga manö, Kak. Lau, bale ta'andrö saohagölö, heza moroi da'a? Ama Fardan moroi ba Ulugawo. Talifusöda Ama Fardan, heza Ama Fardan, mote ba da'ö ba? Akan. Akan, tenga akan. Ya. Ba da'a no sa'ae lau mege mote ba da'a. Oh, ba moroi ba moso sa'ae ba hili da ba toko palo-paloi na. Sabalo-baloi moroi ba hili lau. Haiwa'ö, sindruhu talifusöda haiwa'ö. Imane-mane ni fa'olomasi bekhu aetu laedanga. Aena, lau. Artinya ada kan na fariawo ita ba niha si sökhi era-era ituturu khöda lala. Jadi na fariawo ita ba niha si lö sökhi era-era ba ifaelungu ita. Ya, ya. Ai no baga-baga dania woda ba tola mani fafuta ibali'ö si lö baga. Artinya ada menjatuhkan. Ya, ya. Aulö zi mane da geluania ba wangela wöka. Lau. Ba ufa'ema wangowaigu mena. Lau bale ana wate ba i'andrö. Telepon bale khö kaka, u'andrö saohagölö me no angkat teleponku. Ba so mege kaoda lö ulenia döinia. So Bapak Ama Peni Delau ba Luage de Sebua. So Mama Ina Fitri, Mama Ina Nova, Bapak Pendeta ba Taman Doa. Lau. Mama Ina Wirna. Mama Ina Cindi. Lau. Ba so göi Bapak Ama Novi ba Kecamatan Uruna. Dalifusöda Eris, Domos, ba u'owai manö ira ba zi lalö andre. Lau. Ba fefu sa zi gabung ba RRI DK u'owai manö ira. Ya'ahowu ba zi lalö, ya. Lau bale saohagölö talifusöda. Oke. Lau, ya'ahowu manö talifusö. Sanö göi so dalifusöda Gakris Giawa, ya'ahowu si talu luo kaka, hewisa kabar, ya'ahowu manö talifusöda, turiada sehat manö ba da'e. Itete nasa Tian mege, ya'ahowu ka, u'owai ndra talifusögu ba Kecamatan Hilimegai, Kabupaten Nias Selatan. Semoga kita semua sehat. Lau bale Tian, saohagölö talifusöda. Mom Sela Halawa, ya'ahowu, futa khöda lagu fa'omasi si lö aetu göi ni'andrö dalifusöda andre. So göi Rin El, ya'ahowu, Moni, hewisa duriada, Nasya göi, ya'ahowu manö talifusöda Nasya, Nov Rizen Mendröfa, ya'ahowu talifusöda. Na Etos Gia göi, ya'ahowu manö Etos, Jepak göi, ya'ahowu manö talifusöda, Selvina, ya'ahowu, hewisa duriada. Nah, tamane wö ita talifusö, fatua lö tatohugö ba wanema'uhu ndra banuada, ba tabaloi göi zura ndra talifusöda, hewisa na tafondrondrongo si sambua zinunö mege si no la'andrö, moteu ina. Ye zinunönia, ba gase zinunö da'a, faondra si'ai göi ba mbawa deu andre. Lau, sambua mege zinunö no da fondrondrongo si tobali fondrara dödöda ba zi talu luo ba zi ma'ökhö ia da'ana, mege moteu ina, sinunö mege si no la'andrö ira talifusöda. Nah, tatu manö tatohugö nasa fauda ba acara Hadia Duria khöda ba zi talu luo ba zi ma'ökhö ia da'ana. Sanögi so ba da'a dalifusöda Bang Toit mege iŵa'ö ba da'a, lagu sogau ya'o na matedo iŵa'ö. Hana sai bale dausia ini andrö zinunö andre. Kobra Hitam göi ya'ahowu manö, Dion Waruwu, he sa duriada Dion Waruwu. Nidar Mendröfa göi. Mendrua manö göi, Nidar Mendröfa iŵa'ö ba da'a shalom. No ara iŵa'ö talifusöda ba awena falukha ita ba live. Lau bale ba ta'andrö saohagölö da talifusöda Nidar mege no. Moroi ba Tangerang, ya'ahowu ndra talifusöda so ba Tangerang, sanögi inisiatif. Iŵa'ö göi dalifusöda andre, moroi ba Rantau, salam. Ya'ahowu manö talifusöda, no sehat-sehat manö gofu heza so talifusöda andre. Mendrua manö göi so Tekiko, hadia ba Tekiko Ananda göi ya'ahowu talifusöda Ananda bersamanya göi ya'ahowu talifusöda, hadia zalua na bersamanya Ica, Mirja 2 kilo, paket upesan mege Kak Yosi he, lau, 2 kilo paket. Lau saohagölö talifusöda mege. Setelah labagi ta saya ba Ica Mirza. Arzen, moroi ba Nihahili wa talifusöda andre pokat. Oh, pokat. Tola zi moguna ba zi talu luo andre talifusö tola lao he. So göi Sigati Lase, ya'ahowu Kak Yosi, ya'ahowu talifusöda Sigati. Ferina Tafunagi, ya'ahowu kaka, ya'ahowu manö talifusöda, ya itolo rega ama sa Mirza. Ica Mirza. Ya'ahowu Kak MD göi, ya'ahowu talifusöda. De La Rosa, salam Bu Alawa, ya'ahowu Tuan Muda. Halo Kak Yosi, halo manö talifusö. Hewisa Nias ba Kak moteu ia da'a talifusöda Bang Toit. Ya'ahowu Kak, putar lagu Faomasi si lö aetu, boleh? Boleh, boleh saja iŵa'ö talifusöda, döinia boleh. Anto Gulö, salam Kak, salam talifusöda Nofri göi Mendröfa, ya'ahowu kaka, ya'ahowu Nofri. Sanögi Boru Zega, ya'ahowu talifusöda Boru Zega, hewisa manö duriada ba zi talu luo ba zi ma'ökhö ia da'ana. Ena'ö sehat-sehat manö fefu ndra talifusöda. Nah, tamane da tabe'e nasa ginötö khö ndra banuada ba acara Hadia Duria khöda ba zi talu luo ba zi ma'ökhö ia da'ana. So ba da'a dalifusöda Pacik Muda göi. Aiwa ba da'a ya'ahowu Kak, salam moroi ba Somölö-mölö, ufa'ema wangowaigu khö Bapa Talu Ama Jenita ba So'ewali. Ya'ahowu manö talifusöda. Na tatu manö itete nasa so ba da'a dalifusöda Ga'a Siahi. Ya'ahowu zi talu luo Kak, ya'ahowu, salam dari So'ewali. Ufa'ema wangowaigu khö zibayagu Gadeni Lawölö ba Jakarta. Böi ada göi, hadia dahe göi kakagu Gasia, lau bale. Ba da'a manö möi ifa'ema wangowainia, lö ifa'ema ba danö bö'ö talifusöda andre. Lau tatohugö nasa so göi Tuan Muda mege, lau Tuan Muda, hewisa duriada Tuan Muda. Boru Zega, ya'ahowu Kaka Yosi, ya'ahowu talifusöda. Sersan Mayor göi, ya'ahowu Kak, salam moroi ba Batam Kak, ya'ahowu saohagölö. Moroi ba Batam, tawai manö Aris Lahagu göi, ya'ahowu Kak, moroi ba Mandrehe Utara. Futa khöda lagu Maena Kak, lau ba. Fitela ia göi. Ya'ahowu Kak, ya'ahowu, be khöda lagu Ya'odo Tenga Niha Bule iŵa'ö, akha tola alö deu da'a, ya'ahowu fefu. Lau Tri Laole, hewisa duriada Tri News göi, ya'ahowu Boru Zega mege no da'e. Ono Matua Gomo göi, ya'ahowu, Ono Matua Gomo. Hewisa duriada, moroi ba Gomo, Ono Matua Gomo da'e. Lau, tamane tabe nasa ginötö khö ndra talifusöda ba acara ni'omasi'öda andre. So nasa ba da'a Ama Alden Lase, Ama Alden ya'ahowu, Ama Alden, hewisa duriada talifusöda. Mom Ezra göi ya'ahowu, Kak Yos ya'ahowu, talifusöda Mama Denis, hewisa duriada talifusöda Mama Denis. Ama Ina Akbar Giawa, ya'ahowu manö talifusöda e. Na sehat-sehat manö ndra banuada. Sianögö Yulina, ya'ahowu talifusöda Yulina, hewisa duriada. Ali Kusuka, ya'ahowu talifusöda. Mendrua manö nasa, so talifusöda Desar Hia, Nios Jai, ya'ahowu ka, hadia duria futa khöda lagu ka, Miti-miti, lagu Miti-miti göi zedöna dödö talifusöda andre. Lau, tamane wöi talifusö, sana tabe'e dania khöda maena wöi, börö no la'andrö ira talifusöda andre, so Anton Gulö mege, ya'andrö göi zinunö talifusöda andre Niha Hili, Ama Alden Lase mege ya'ahowu ka, moroi ba Siantar titip salam buat keluarga khususnya keluarga besar ba Galasa ka. Lau talifusöda saohagölö, sehat-sehat ka, Yulina, lau ta'andrö saohagölö Yulina. Lau ya'e maena wöi talifusö, sa tafondrondrongo wa'e fatua lö tatohugö ba wanema huhuo ndra banuada. Oi omuso sa dödöda ba zi ma'ökhö da'a, me no oi falukha ita zowatö börö zonuza. Ba hiza me mofanöga, me mofanöga moroi ba khöma. Ae ba ha molu-molu, molu-molu mege bözi öfa. Oi omuso sa dödöda ba zi ma'ökhö da'a, me no oi falukha ita zowatö börö zonuza. Ba hiza me no marugi, me no marugi mbalö-mbalua. Ae ba oi tokia tobali, tokia tobali bakha dödöma. Oi omuso sa dödöda ba zi ma'ökhö da'a, me no oi falukha ita zowatö börö zonuza. Mendrua manö me marugi, me no marugi sagolayama. Ata'u manizi-nizi, manizi-nizi bakha dödöma. Oi omuso sa dödöda ba zi ma'ökhö da'a, me no oi falukha ita zowatö börö zonuza. Me ma'ila khömi nomo, e khömi nomo si tölu tingga. Ae ba no lafatambai, lafatambai mege omo ndrawa. Oi omuso sa dödöda ba zi ma'ökhö da'a, me no oi falukha ita zowatö börö zonuza. Ba hiza mbumbu nomora, mbumbu nomora da'a ana'a. Ba hiza göi dewalira, dewalira ga'a si fala. Oi omuso sa dödöda ba zi ma'ökhö da'a, me no oi falukha ita zowatö börö zonuza. ba zi ma'ökhö da'a. Me no oi falukha ita, zowatö börö zonuza. Ba hiza dete mezara, dete mezara ga'ana'a. Ba dörö naha nidanö, naha nidanö khöra milua. Oi omuso sa dödöda, ba zi ma'ökhö da'a. Me no oi falukha ita, zowatö börö zonuza. Ba töra otu asara, otu asara khöra zanela. Ba töra otu adua, otu adua khöra mbagi nora. Oi omuso sa dödöda, ba zi ma'ökhö da'a. Me no oi falukha ita, zowatö börö zonuza. Ai ba da tarugi ö, tarugi ö khöda maena da'a. Tatohugö zui dania, ezu dania ba ginötö föna. Oi omuso sa dödöda, ba zi ma'ökhö da'a. Me no oi falukha ita, zowatö börö zonuza. Lö ya'ami ira talifusö fefu, no mege tafondrondrongo si sambua sinunö si tobali fondrara dödöda ba acara Hadia Duria khöda ba zi ma'ökhö andre hesa, talifusöda Ama Alden Lase. Ezo so sokongania mainada ba talifusöda. Be mai futou sokongania andre. Mendrua manö göi talifusöda sayangku Yahowu Pojo Belajar. Yulina, talifusöda Mom Ezra mege, hesa manö duriada, huhugö maena iŵa'ö talifusöda Ama Aldi Lase, lau talifusöda e. Scorpio göi, Bianca, Yahowu talifusöda e. Nah, tatu manö itete nasa mege dalifusöda, haniha da'a. Martiman Gulö, Yahowu manö talifusöda Martiman Gulö. So nasa Elizabeth, hesa duriada talifusöda, Bianca göi moroi ba Jakarta, Yahowu manö talifusöda, Boru Zega göi Yahowu, Nil Ziliwu, Yahowu manö talifusöda. Iŵa'ö ba da'e Yahowu, fa'ema wangowaigu khö ndra mama ba lau rufuta khöda lagu Fa'omasi Zatua. Lau bale talifusöda e. So göi nasa talifusöda Satana, Yahowu manö talifusöda Satana, Yulina, u'oroi'ö wangowaigu, so ira ba da'ö Bapa, Mama, Ama Gamara Waruwu, ba Ma'u ba, Yahowu manö talifusöda. Tola, hana tebai. Lö si tebai talifusö, si tola zi so. Gatalu göi Yahowu, Gatalu Semut Putih, salam moroi ba Asia Jiwa, lau bale Yufer göi zai Yahowu manö e. Yuniaman, Yahowu kaka kirim salam moroi ba Papua ka Henias. Semoga semuanya baik-baik, sehat, terlebih keluarga iŵa'ö Yuniaman. Yahowu manö talifusöda Yuniaman. Moms Fano göi Yahowu ka moroi ba Bogor, Yahowu manö, Yahowu moroi ba Tangerang, talifusöda Gatalu da'e. Fale Nem göi Yahowu kaka, Yahowu talifusöda e. Ba mendrua manö göi talifusöda Semut Putih. Wow, Yahowu saohagölö talifusöda Semut Putih. So göi Ecel, Yahowu ka moroi khö Selsi ba Batam. Ufa'ohe wangowaigu khö ndra mama bapa, lau saohagölö talifusöda e. Tina göi Yahowu manö talifusöda. Isa manö duriada, na sehat-sehat manö ndra banuada si fao ba acara ni'omasi'öda andre, ba mendrua manö göi ndra talifusöda nasa, sedöna fao ba acara andre. Nah, tatu manö itete göi ba da'a so dalifusöda Ama Reisa Laoli, ya'ahowu, zi ma'ökhö Kayosi, ya'ahowu, talifusöda Ama Reisa. Esa duriada so Gisel, ya'ahowu Cel, esa duriada ba zi ma'ökhö andre. Na sehat-sehat manö ndra talifusöda, sedöna fao ba acara Hadia Duria andre, so göi Ko Kopi, Ko Kopi, ya'ahowu manö talifusöda. Tatu manö so nasa Trisnawati. Ya'ahowu, talifusöda Trisnawati. Lau, tatema telepon. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, Kayosi. Ya'ahowu, talifusöda, hesa duriada. Enae, okafu ba döda awe, Yosi. Okafu. Lau, talifusöda Pak Pendeta. Sehat, ba? Ya, sehat, Bu, sehat, sehat, sehat. Andrö saohagölö da talifusöda. Ya. Haiwa'ö. Ima ba gamaedola, ba. Imane, hulö mofanö ndröfi, hulö mofanö ndröfi Ciboni, hulö mofanö ndröfi Cakhömi. Hana inötö ihagaini, ya, hana ya. Ba mu'inötö naogömi. Ya, ya. Eluahania Kayosi. Lö ero ma'ökhö wa'omuso dödö. Ya, iya talifusöda. Ba lö ero ma'ökhö wa'ogömi, falalilali. Ya, iya ho. Artinya, na itara so wa'omuso dödö, ba lö ebua wa'abu dödö. Ya, iya. Ba gulidanö da'a. Jadi, ada kofadia ia, na ogömi dödöda ba ta'andrö khöda zi sökhi. Ya, iya. Böi so khöda wa'ogömi-gömi, ena'ö si sökhi so wa'aurida. Ya, iya. Ahuli zi manö geluahania ba dödögu, Kayosi. Lau bale ta'andrö saohagölö. Lau, no ato ndra wöda miföna sa'ae mege. Ato ira sa mege telepon, tari-tari. Ah, ba lau, ba lau. Tari-tari so da mofanö ba Caröma ba Cahatö. Ai, fao ndra manö ira mege. Lasöfönö wa'uwai kada siao ba RRI kada Yosua. Lau, saohagölö talifusöda. Ta'andrö saohagölö wa lö moteu ba da'ö khö siawa ba. Lö moteu ba gedung Suraodo. Ena'e ba teu khöma baero ba da'ö sa'ae. Nialui na hasi sökhi talifusö, nialui. Lau, wai kada eri ba idanoi. Lau. Ba gada Ama Ina Feni ba Loagi de Sebua Ina Fitri. Sino baga-baga amaedola mene. Lau. Ma uwai manö ia ba gide Sebua ia da. Danö khöda gamaedola da'ö Ina Fitri. Lau. Ena tola ia lahalö dödönia si halö tödönia khöda. Lau. Ba uwai göi Delindra si so ba, Felindra si so ba Bata. Lau. Ba Kasani ba Zomölö-mölö. Ba Gani ba Wadoro, ba Gada Suka, Kasudi ba Zolika. Ba töra-töra manö sa'ae kada Sakhi ba Ciboka, Bapa Pendeta ya'o so ba Ulu, Bapa Waruhu, ma'owai ba Cilalua. Ba töra-töra ra Bapa Ama Farda, ira Ama Ina Gifa ba Lulugawo. Ba Ma'ori ba Bernardo. Lau. Ba fefu-fefu manö wöi, Kayosi, börö tabe ginötö khö nawöda. Ya, iya ho. Ba na tazara-zara wano-wano waite ba fatai tali khö ia wöda ba mondroni ara siai khönia da, momo mangasa. Ha, na no pade. Na isara-sara yo tarai dun ofeta tibua. Lau. Ulö zi manö da'ö ba uwai ami fefu ya'ahowu zi ma'ökhö. Lau. Saohagölö ya'ahowu talifusö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö tabe nasa ginötö khö ndra talifusöda nasa sedöna fao ba acara Hadia Duria khöda ba zi talu ba zi ma'ökhö ia da'a na talifusö. So nasa ginötöda, halo, ya'ahowu. Halo? Ya'ahowu talifusö? Halo? Halo. Halo? Ya'ahowu, ya'ahowu. Hesa duriada. Moroi khöda ba Simandraulu. Moroi ba Simandraulu. Di lau. Lau. Na tola talifusö ide-ide li radio ma böi be speaker, feedback ba da. So, sambua gamaedolagu ena kai. Lau, haiwa'ö. Gamaedolagu ena wö ga. Abölö zi latau wa'alö'ö moroi ba zi latau wa'aso. Lau. Eluahania wö da'ö ka. Tafalala wangalungalui ena'ö bönö khöda ba tafalö sa'atö so wa'abu. Ya, iya. Lö zi ma'ökhö geluahania wö ka. Lau bale ta'andrö saohagölö. Ba hadia tola Ufa'ema wangowaigu. Ha, na wa tebai talifusöda tola. Ba toföna ua ba lewadu wa so augö fökaka me ni'aka telefoma. Ba u'owai ndra sibayagu ba zi Madölö Ama Oli. Ba so göi nasa dalifusögu Ama Fedi moroi ba Mazingö Woroto. U'owai manö ira. Ulö andre ge da'ö wö nifa'emagu kae. Lau. Ya'ahowu. Saohagölö talifusö. Saohagölö. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Lau. Dalifusöda moroi ba Simandraölö da'a mege. Nah, si manö göi so dalifusöda Ama Peni. Haiwa ba da'a Ama Ina Peni. Ya'ahowu ka hadia duria ba da'ö khöma Moteo, heisa ba Gunung Sitole futa khöda lagu Ono Alawe Nias Barat. Ufao'ö lagu dania khö ga'ada Ama Farda, talifusöda Erik, Ina Cindi ba Nias Barat, Ina Nova ba talifusöda Ama Paska Telaumbanua ba Zawö. Si manö göi u'owai mbanuada si so ba Gidö Sebua, awai niŵa'ögu ka ya'ahowu. Saohagölö talifusöda, ya'ahowu. Itete nasa ba da'a so dalifusöda bosku, ayo ya'ahowu ka ufaohe wangowaigu khö ndra talifusöda Ina Fori ba Madolaoli Ina Sara, faekhu lau saohagölö inga warga ya'ahowu manö talifusöda. Lembu Samudra, ya'ahowu Ka Yosi. Da'a Teti, moroi ba Medan, titip salam ia ba keluarga ba Nias Barat, Desa Hili Sangowöla. Lau balekhi saohagölö. Lina Gulö göi ya'ahowu manö, Black Molly, ya'ahowu. Valen M, haiwa dalifusöda Valen M, ifa'ema wangowainia khö ndra mama si so ba Bawelato, Kanidar, ba Gidö, moroi khö Mama Grace Warowo. Saohagölö talifusöda Mama Grace. Nah, tatohugö nasa so göi Tari Modern, ya'ahowu manö pejuang rupiah göi, heisa duriada talifusöda, Nudin, ya'ahowu. Ma Alpin Zalukhu, ya'ahowu, sanögi Suriani Zenrate, heisa manö duriada Suriani, Bunga göi, heisa duriada Bunga. Ba tatu manö Lembu Samudra, ya'ahowu Lembu Samudra. Nah, tatu manö tebe nasa ginötö khö ndra talifusöda nasa ba acara Hadia Duria andre, heisa. Fatua tatohugö, tafondrondrongo sambua zinunö si tobali fondara dödöda talifusöda. So zinunö ba da'ana, ma tatema telefon wa'e. Halo, ya'ahowu. Halo. Ya'ahowu talifusöda. Murnia lali merbabelusa. Ah, lau. Ebedo lakalö. Ya'ia talifusöda, haiwa'ö. La'ewa idanö ifuli fahalö-halö. Lau, la'ewa idanö ifuli fahalö-halö. Hadia geluahania da talifusö? Hana no aetu bale. Lau. Tamane tafondrondrongo zinunö wa'e, fuli dania telefon tabangawuli talifusöda. Ye zinunönia. sobini khömö. He na bongi ga'a he ma'ökhö. Lö manö taya khala-khalamö. Hulö na aetu zinali dödögu, na ara lö u'ila ndra'ugö. Heŵa'ae lö lekhi zi so ba dödömö, si mane dödögu nakhi na lö u'ila'ö. No faoma afökhö nakhi tödöu he tödögu, ma lö falukha ita barö zi sanigu, lö lala dödögu. Böi so khöu ga'a wangila dödö. Fa'omasigu khöu lö mama'ö. Ena'ö si mane wa'omasi khögu. Fa'omasi soroi ba dödömö. Lö ya'ami ira talifusö fefu, tatu mege no tarondrongo sambua sinunö si tobali fonara dödöda ba zi talolo andre ba acara Hadia Duria khöda ba zi ma'ökhö andre talifusö. Tatu manö sa'ae börö göi ginötö zamabali ya'ita, ba tatu manö wa'andrö wa'ebolo dödö ndra banuada. Na so zi fasala si lö faudu ami, sagötö fefu ba acara ni'omasi'öda andre. Ba tatu manö talifusö, böi tabusi dödöda, fuli zui dania falukha ita ba zi so miföna ba acara Hadia Duria. U'owai mane ita fefu, ya'ahowu. Aröu ugamögamö, nungo nidanö dödö. Oya hili salaŵa utu'a'ö, sanueli ba sanösö. Mane lö itema tödö.